Кобори шукар. Кјада биџанејнеб дека панда ки дујна јатуке гарантириме од дженнет. Савотано дава моменти каде Аллах и радун керелату вакериндој о Мухаммед. Вакер оленге дека Аллахтан оденцер задоволно. Емолајтане становникија ко дженнет. Аллахи, то простинема регионаја. Ако наки дујнаја, барем ти радуин кереламе, ко судно диве, дека менге и си удар, кога е правдо деко Андре. Аллахуме, амин. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракат. Аллах есер рахатлак. Аллах есер берекет овел упроту мене, миншалат овел упраменде. Хамди Аллах есер субхана ва таала башо свако есер благодати. Салават и селаме маре мангле пейгамберес. Амаре мангле хабибесе. Амаре мангле ресулесе Мухаммедесе саллаллаху алейхи ва салам. Абдиве кад дружина менек буд шукарем, буд интересно темаја. Надинама дека јавдосутни тема ка правил буте праленгери јаќа, ама првенствено доваја те правил о јаќалнингри калбенгор. Чирла и не постави меек пучибе, кога ден денестано актуелно. Пучибе коте буд прала кола перена кишезда заедно, буд прала пакјана кие кибле, буд прала вакирено шехадет, али машкаропестена халјовенове. Опучиватано, кој прво прифатинѓа ислами? Е група вакрена прво со прифатинѓа, тано Ебу Бакар. Аргументеја, хадисеја. Сахих. Дуито група ка вакрел на нео Ебу Бакар. А давајтано ва Али ибн Абу Талиб, ради Аллаху ан. Аргументеја. Истотано сахих. Сојтано од џувапи. Со. Кавакери Ибн Кесир. А кава проблеми решинелале? Емно Ибн Кесир копиру излагајне кавакерел. Прва мануша со прифатинѓе у ислами. Пазиме. Па кавакери. Таро пуре мануша, а двајтано Ебу Бакар, ради Аллаху ан. Таро терне, таро максимија, мислела бе панда полнолетство со најнелен. Таро чаворе, прво со прифатиња исламија двајтано Али ибн Абу Талиб. Соднесенела бе таро слуге, или мануша кола крена ни изметија двајтано Озеид, ради Аллаху ан. А таро џувля, прво со прифатиња во исламија двајтано вакери и Хатиџа, ради Аллаху анхума. Еки. О проблемите но решиме, со сето овел мржња и недоразбирање, кеда ваљани само теро делпе, тера келпе. Ема кана исто поставинела пе пучивада. Кола е дала мануша, кола какуен прва ко дженети, пало Ресули салаллаху алейхи ве селем. Нелја мен ко претходно дерси керјамлав и дека о дженетлие катергјовен англодженети.
Ама никој на нете праведни го дарата ро дженнети. Прво со каджан дженет лие каджан вакери ко прво пейкамбери, тој каджан ко дат манушенгоро. Каджан ко Адеми алейхи салам. Ка вакерено Адем, джаем замолин вакери Аллахе, те правила мен ги удара вакери таро дженнет. Адеми ка вакерен зар мангена мете джавте молина вакери Аллахе, пас Бог манги клилен таро дженнети вакери. Кери ме вакери ва нашите кера. Джан ко авер пейкамбери. Забележила пе ко предаде каса кава народ до дженет лие, завршења посебно диве треба да колбе ко дженне де колбе. Каджан вакета ро пейкамбери ко пейкамбери таро пейкамбери ко пейкамберија. А забележи мејтано ки соре дека си негде упредеро шелу биш 1000 пейкамберија. Па е се не се класификација кана веровесникија ема вера. Ки крајка вакира вена джико Мухаммед салаллаху алейхи веселам. А вена джико Мухаммед салаллаху алейхи веселам. Има Мухаммед алейхи сам ка вакири, окей. Мека джав, ка пучав те правен манги удара. Джало Мухаммед салаллаху алейхи веселам кударата ро дженнет, кеда дарита не стражарија е дженет јасер. Правен манги удара таро дженнет, Аллака вакерен, а кој нян ту? Ка вакери мејнјум вакеру Мухаммед, ке вер преде вакерела мејнјуму Ахмед. Стражарја ка вакерен, чачутне се. А менгитано забрани мете права удара е дженете се, сабененге освен туке Мухаммед. Мухаммед. Мухаммед салаллаху алейхи веселем тано прво мануш со камукел по корако, по чекори ко дженнети. Ама одма пало корако Мухаммед сиро салаллаху алейхи веселем одма джилесте тано пандајек мануш. Кој? А ке ја случка ке добјасингјала о Ресуле алейхи салам, Абу Бакр вакерела, ја Расулуллах, ја Мухаммед, соби мангавајне мела това вакери барабар туја. Мо Ресуле алейхи салам, иринела по шеро, нако Абу Бакр вакерела, ја Абу Бакр, тујан вакери, одма паломанде. Значи, сардујто ступка, чекори, со како велко дженети пало Ресуле алейхи салам, тано вакери о Абу Бакр. Када пучле, а кава пучива машкаропесто сахабија, бизо нисо од двумејне, а машкароленди нео Али ибн Абу Талиб, и нео Енес ибн Малик, и нео Ебу Џухеф, и нео Џабир бин Абдулла, Ебу Саид, ема верада. И мола преносинге. Таро Ресуле алейхи салам дека вакерја, таро пуре мануша, пазине, таро пуре мануша прва со каковен ко дженети, ано вакери Абу Бакр, ема Омери, ради Аллаху ан. Аллах јара. Када би керајна кана сосе каковен, джана е историјата Абу Бакр, дека ови неа да вакова прво дингја по живото баш вакова дин. Прво кова со веруња ко посланство. На не со, значи најне шансе некој те надпревари нопе, пало врлине, пало шужипа, кова со посудинела и не Абу Бакр. Или кавакеро Ресуле алейхи салам. О имане цело не дујнајакоро. Крла пелафтар умети. Те чулпе којек тасо. Само имани таро Абу Бакр наштите отежнил цело не уметесеро имани, ко борсо и не пару имани таро Абу Бакр. А пало Абу Бакр нисо двоумејне дека танова кери Омери ради Аллаху ан. Ема гјара забележнило пе, ема хадис тану сахих, кога проценијалио Шех Албани,
дека таро порема нуша прва сока ковен ко дженети, пало Ресуле алейхи салам бизниса во сомненета но Ебу Бакар ема Омери радијаллаху анху. Добро, кој тане дуј младичија, дуј чаве или пенџарлок историја од дуј руже, од дуј лулуѓа дженетесире, кој како вен дуј терне чаве ко дженети, вакири Ресули алейхи салам, саллаллаху алейхи ве селем, адвајтане вакири ме унукија. Ке ве пред вакири алтаре ме чаве. Адвајтано Хасан ему Хусейн радијаллаху ан. Аллах и то задовол младенца. Јегдиве о Хузейф радијаллаху ан кланини по акшами пејгамберија саллаллаху алейхи ве селем. Кланини намази. И откако завршинге о Хузейф завршинга по акшами им селинга пеки страна, а о Ресуле алейхи селем продужинга о намази им вакери джики јација да вакери кланинга. Им када завршинга о Ресуле алейхи селем ало вакери кисова кај со бешелајно Хузейф им ка вакерел ало манге вакери Хузейф ек мелеко коваро динга и зынитаро Аллахи субханаху ва таала тавел им те дилма селам. Ему Аллахи одобрингале се адава. Дингама селами им вакергаманге обавестин дека о Хусейн емо Хасан тане прва терне младичија со како ема кери ко дженнет. Ла хауле ла куввета илла билла. Еме дали се тано којк не се предај, кој не се лилашете вакери теракен, дуј руже дженете серетане. Акала чаве. Добро, поставинала па кана пучива, нели и семена кана поре, албатано Ебу Бакар те Омери, таро терне и семен о Хасан те Хусейн, ја кана поставинала па пучива кој таро џувля прва како вен ко дженети, кој таро џувля, или хајде, не мора тоа прва, ама те вакрав ке деја група со како вен ко дженети. Првакине таро џувля со како вен ко дженети, бизи нисави сумњава керо Ресули алейхи селам дека двајтано и Хатиџа радијаллаху анху. А и Хатиџата ни ромнитаро Ресули саллаллаху алейхи ве селем милите вакрај прво џувли која со прифатинга во ислами, ем кова со веруинга ко посланство дека туња пејгамбери на вакерја дека хова веа, на вакерја причинини петуќа дава, на вакери ме веруинава, а два со туќе објавинела. Ојта ни прво џувли која дингја гајрете Ресулија алейхи салам и прво џувли која се учарѓали вакерјале се смиринту Мухаммед. Смиринту Мухаммед. На вакеру Ресулија алейхи салам прва џувля со како вен ко дженнети, а двајтано вакери Хатиџа радијаллаху анхума. Пало адава авела вакери Фатима радијаллаху анхума. И чај е Мухаммед есери саллаллаху алейхи ве селем. Копијата ро Ресуле алейхи салам. Са сој упишинала пелакоро живото, опирајба, опонашајба, о асајба, о кериба лафи, о шуниба, и не копија педадесери, и не Фатима, радијаллаху анхума. Првакинкета ро џувля, машкари Хатиџа, тај Фатима, бизо ниса во сомненијата ни и Маријема. И Маријемата ни и дајтаро Иса алейхи салам. Ем са штарто џувли, кола како вен ко дженети, а двајтано и Асија. И Асијата ни и ромние фараон есери.
Хајде ја дека ке рахана. Тоа ми гари поинтересно. Јек диве. О Ресуле алейхи салам калеле каш. Едале каштеа гранка ки пувка цртинел штар црте. Штар цртинге. Пучела вакире сахабен. Дали джанена соја кала црте. Со цртингју. Ленго одговор сари секога сојтано, а дава најшукар джанело Аллахи, дали сро пекамбери. Кринам. Дикенали вакери акала штар црте. Акалајтане вакери о прва джувля вакери дженетесире. Ла хавле ва куввете илля билlah. Ка вакерел адавајтано вакери Хатиджа и чај таро Хувеид и дујтотани Фатима и чај Мухамед есери и тритотани Мерема и чај таро Имран моштартотано вакери Јасија и чај таро Мазахим. Тоа се фараон есери ровни. Паловрлине джанаје Хатиджа којтаним сојтани, кергам доста лафи, таро живото е пекамбересе, таро Мухамед алейхи салам, менимо Мухамед опиши јаме Хатиджа ко деталја, којтани, сојтани, кова статус и сила. Када ојме рело Ресуле алейхи салам тугујнела, а дава берши наречиме и туга е бершесир кото Ресуле алейхи салам тугујнја буд пали Хатиджа. Замислим која са игија и нело пекамбере алейхи салам. На женингја пе дујто неромне додека и не Хатиджа. Па и увека кога спомни нела и не Хатиджа, а вера джуля и не харисар. Љубоморно каскани. Тари Фатима со шајте вакерел пичај пекамбере алейхи салам. И ромнитаро Алија. Бијанела е дуе ружен, е дуе лулуген код дженнете ватано Хасан ема Хусейн. Керела пелафи тари Мерема. Керела пелафи тари Јасија. Харика кера тари Јасија. Јасијата ни ромнитаро фараони. Лакири, ојта ни едино джувли, ко времетаро фараони, кова со негирингја јавно, негирингја е фараоне. Јавно. Родингја керко дженнети родингја. Таро Аллахи. Веруингја ко девел таро Муса таро Харуни. А пераѓа пирероме. Дали наситано ти интересно? Интересно со додека са цело царство Сала Мануша баракеренен фалинене фароне некојта но девел, пошо в кергјапе дека тано девел. Којта ни едино джули којава кергја. Туна јано божави басе. Тујан мануш. Ушело фараони те нарединел пе стражакете, а не најбари стена, најбаро барте вакерав, најбари карпа која со шај. И вакирена качвилна вакири Авријал. А Ибн Кесир ко тефсирите ки истари сурето Тахрим керавалафи. Чвенала те мучинела Авријал ко камте панденла Авријал ки та ти пошик о камтовел. Вакир Ибн Кесир дека о мелекја вена ко свако лакоро мучива. Упро камте тарела о мелеке кирена лаке ладовина пе пакенца и мој дикелајне по керко дженнете ме дали се да роделајне нон-стоп китаро Аллахи керманге керко дженнети. Керманге керко дженнети. Интересната нокана кадо фараони нарединела тенел пе најбари стена, најбаро бар, карпа, те фрдел пе упролате вакериндој, ако ој од речингјапе родевеле Муса сорем Харунесиро, ако од речингјапе ме повторно га керала мири ромни.
Amo no odreçingape. So se kisadia muko di kela piroker ko cenneti. Emalina mudarena la dalia sufadena ke bari karpa baro bar u prolate mi beçinena. Moitani джувли која Аллах субхана ва таала спомнинела ко Корани. Молакета но гарантириме од дженете мојтани прво джувли машкаро кала и прво джувли е кале штаренца сокувена ко дженете. Кеда керелапе лафи. Кој најшукар джувляка на таро? Тари Хатиджа, тари Фатима, Мерема та Јасија, o Resuli alaihi salam ko verodostojno hadisi ka vakerel mashkarollende najshukaritano vakeri i Merema i Merema taj i Hatidža. Ама ако биринава vakeri тари Мерема тари Hatidžа која тани првакинка или која тани најшука, тани vakeri Мерема. Со се Аллахи субханаху ва таала одберинела ли вакерела, јавно вакерела, ки сурету Али Имран када вакерела, им када Алло вакеро мелеко те вакерела, ке о Меремо, туто Аллахи одберинга. Пазина. Туто Аллахи одберинга. Аллах одберинела Аллах. Им вакери чисто створинелату, им тујани најшукар джувли, таро цело свето. Ки сурету Али Имран, сарано дуито ајети. Им тујан вакери најболе или болја таро саво джувля таро цело свето. Ема калатане оштар джувля, колатане ко дженети су како вен прва. Ај Хатиджа ке спомнењам дека во Аллахи тано лаја задоволно. Дека стенама месека вакерјумне ко претходно дерсе дека ја гдивео Джибрил алейхи салам бешеле Мухамеде алейхи салам Хатиджа панда на која танеленге хајбасе панда и вакерла авела вакери Хатиджа вакери послужавни која мислила нешто хајбасе вакем не саве зачиња села. Керла ке сајламе таро Аллахи. Керла ке сајламе мандар. Емо Аллахи кергјала ке вакери кер ко дженнети, а ке не се предај ка ракен дека кергјала ке кер ко дженнети таро трске. Аллахи тоа задоволно ленца. Шужо лафи на неле крај. Ко борготе мангавте склатунав нашти, меѓутим морате ке расабар иншала и семен панахари дивесај семете дружинамен. Војнава Аллахе субхана ва таала лесендање чужанавенца ти профатинел вдусутно уручи амари бадетија, амари ифтарија, амари сефирија, амаре дови иншала. Дова е ко Аллахи ако греши наја нешто, свесно, несвесно, то просвиња менге. Савилија, сакат беа, ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуh.